Ong lapu kali lang ti. Nangli neli sopi aphan en longle. Lasi nangli dak pen dam damelo. Po, nang kopisi lason kaningjelo? Ne laphan ne chinghonpi. Nangphan kopisi akeme ma ke ne chinilo. Lasi ne nangkipulo. Ong, kopi alamthe kedokok apotlo nang nelo pu nangli kipu ke? Neli labangso alam chingki lemdetdetlo. Lasi nangli ajanon neli sopi aphan tingne iknon. Neli tingne un-elo ong. Lake ne chethe arilo. Drama keklem ason ke nangli cheplang ikri. Neli ke Monica apo, ne chinilo, nangli neli sopi pen chingbarbe. Kopisi ne ong lason kaningjelo laho? Netum hem isi alam nangchinidun-etlo ma laho? Nang ne po, ne laphansi dovekji. Ne ke lapen pete, ne ke do amatsi ne thekthelo. Nang ke lahai alam nangchinidundetlo tipai. Ha nang room chedam mo da, nang room chedam joinoi da nang ke. Nang ne po, nang ne. Ne ke ladak pen damde. Ne ke laphansi ne ke dovekpo ne kai ke. Ong, nangli sopi aphan ke neli ning dok binonglo. Neli kai ke tame aning parongverji. Please pen lason neli ri. Nangli dak pen damnon. Neli laso alam chingki lemdetdetlo. Ong, nelitum nana ta ning chingsam binong. Lason ne kivi ke chokche. Po, lason ri, lake inut chingki mesen, lapen asot dut amonit. To, itum mo-an chingki nang, ne ong kamatha apor nangjilang bon. Lasi ne non damthupo hem. Po, kopi apotlo, kopisi nang lason kaningjedunlo? O pe, ne nangphan nangchinghonpi, laso apinso ke kemesen apinso kali. Kosonsi nang lason kipulo, ne laso apinso aphan ke ne chini pame. Nang chinine laphan, nangphan ahok akanghon kali, nangphan poisa ajoinesi ning nangkedok chot. Poisa ajoine? Nangning dolang bo, tove ne apai amen nangkarju. Ning dolang, kopi apotlo? Kardom, neli jo. Kardom boss, maju majalang bo. O inut amonit alam nangkarjuji puti. Amen le nangthannon boss, ne nangrappo. Arloso amen ke Jini pu, company alongsi kam keklem, lapen asopo amen ke Eric pu, lasi nangli kanghon pen ritha. Oi to boss, minute 15 an apor nangpitha, neli nangkorthu ikpo. Oi to chok, neli nang-inghong ikdingpo. Kalang ma, ahem alam ta nang ke chinidunthu-etlo ma? Ne ke businessman ke, nephan hadak kam keklem atum nephan nangrapthe. Kopilo nangphan nangkethan? Minute 15 aphi nangkorthupo tangho. Oi to nangthannon, neli nangarjudinglo. Nangli nang bisas sedet tahai boss, apai ta hingnopik, lapen company ta lake chingkir nangpo. Kalang ma, ne chiniti, lason nang na. Lake ahem ta ave ta phrangpo boss. Bank asor ta ahem nangkethilo. Oi to chinilo, nangkerap apot chorolo. Good night. Good night, boss. Laso apinso ke poisa mek thepik. Nangphan aning nangkedok ke ahem ahormu ahorta longji mene pulo. Ne bisas ingtungte. Monica, Sam lapen apo pini arni angsam vangpo. Lasi nang ta chingkidun pamenon. Uff, chini thekthedetlo, kopisi klempo ma. Room dam ra sang dam joinon da. Koson ajat lo lake, laso sarbura nangkroidundedet ke. Itum ahem alam nangchinidun-et bonpe. Upai ave lason ke, laso arloso aphan ke nang-envek nangpo ajat abidi penon, kalilo putangte itum ahem akhei adak ta avelo. Ti, arloso ke pupiklo seta ne ong abang, kroi amatsi kroikre. Eric, eson abidi do nelong. Kopi abidi lo pai? Kopilo nang kamatha ke? Arloso nang kipu aling ta kroi ma, nang lam nangarju ma? Arloso ke ne kipu aling lo, nephan nangchinghonpik. Te kopi abidi lo pai, non keklem nangpo ke? Kalang ma, ante nangtum kat rapjuinot. Pai, lapu le kopusi kipulo ma? Kejutsi abidi ke lapu anvetlo, nangtum ningve amat court along chepangridetnon. Pai lapu ke phere me-ong. Nang klemvek nangpo laso abidi, itum apor avelo Eric. Nangtum jongsi che-endetlo pulo tangte, apo ta jonghe ta kroivekpo ke. Oi to pai chinilo, arloso ke ne kipu aling lo, lapen ne ong ta chinghonpik apot chokji. Anke lapulo tangte, arloso ahem akhei ta itum enlongpo. Chinilo bo, non amat arloso aphan phone kornon to. Oi to pai. Ne men ke Jenny, majok ta nephan nanghai un-e. Nephan nangkor thulilo. Eric, please. Nephan nangkor lemdet ri non. Kopi alam mati. Nephan nangkachongthui abang. Ne nim ta me-o-e. Darling, ne nangphan nangkethanji pu. Ne nangphan nangchinghonpik. Dei, kanghon. Nang aphrang pen nephan nangthan nangji mati. Nephan ne diya tha darling. Ne kedukpik. Amatsi non ke ne nangdokdetlo pu jalo ma. Lason ajat ke kali, kanghon ke poisa nangne, ne ta nangphan nangchinghonpiklo. Hei, ne onglok ke nephan ke kroikrelo, lasi itum katjui nang. Kopi ha? Arjutha, itum banghini ta chinghonpiklo, lasi itum klemvek nangpo, ne paisi itum banghini aphan ta erappo. Hi lason keklem ke ne pu ke nanglang dingdetlo. Ne ong nangphan nangchinghonpik, ne ong ke nangphan nangdiyaji. Please Monica, nangle ave te ne ke kithi tang asonlo. Kopilo ante non keklempo? Itum court marriage detlo na, ne minute 20 aphi lote, nanghem athengno nanglelo. Ai. Diya thapo, ne Sam aphan dode. Lasi ne laso hem pen kedamlo. Kopi ha?